Shalom, horas damang dainang kita saluhuna ngani holongan di bagasan guardi Yesus Kristus. Tabi pahorasan ma di hita saluhuna salam sehat. Tayong ma majaga na hahi pasota termobi di na patupahon protokoler kesehatan, memakai masker, mencuci tangan, padahon siang kerumunan nang soni menjaga jarak tanungubi pertanyaan kita anggia margugu akan tenaga medis tenaga kesehatan nang pemerintah tapi di masa pandemi COVID-19 di pergugi Tuhan tamahita saluhuna ada orang susah tidak tu berita nauli jumlah kita martangiang asli roh hamadi hamu doho dahame siap debata amata doho siang Kristus Yesus Tuhatai amin. Jamita pertanyaan epistel di hari Minggu tanggal 25 Juli tahun 2021 imana tersurat di Yohanes bidu onom ayat 25 sahat rodi ayat 35 ujahama hatani tuhata tapayuti madi bagasan rohata. Jadi dung pang nasida ibana di bari bani tawi ninna nasida mamandok ibana guru sadihari doho rotson dung ini na Yesus mamangadusi nasida tutu si tutudo na hudokot tuhamu dilului hamu peau dada ala naundapot rohamuna tadai tung ala ni nabusurido hamu namangan roti unang ma si panganon naulo salpu ulahamu alai si panganon namian ro di hangoluan na saliling lilingna nanain lehonon ni anak ni zolmai tuhamu ai ibana do di hatidakon amai debata dungi dinna nasida ma madok ibana dia ma bahenon nami asa hu ulahami aka ulaon lomoni rohani debata dungi dinna Yesus ma mangalusi nasida ha porsiai hamuma na sinuruni debata ima ulaun lomoni rohana dungi ninna nasidama asa dia ma tadda bahenom musidon nami asa tung porsia hami diho aha diulaho ia opunami mangan manna do di parhorsihan songon natar surat dilehon do roti siap banwabijang panganon nasida dungi ni najisma madok nasida si tutudo hatakot tuhamu apala si Musa mangalehot tuhamu roti nasian banwabijang da mangido mangalehot ihamu roti natutu nasian banwabijang ay natua siap banwabijang no silehon hanguluan tu portibion ido roti nasian debata gabe didok nasida ma saitong ma lehot tuhani ali Tuhan roti sisoni dungi ninna Yesus ma mandok nasida audo roti hamulwani saddo nasomalewe manangisin nang rotuau jala nasotu babe manuas manangisi na porsea diaw ido ianggo sahana dihita saluhna nani holongan di bagasan warni Yesus Kristus molo disukku kita nuain ahdo tujuatta mangihuton Yesus maserikokma nang suku-suku ni ahdo
sialana ubay tayhutton Kristusi hola manjalo halongangat tu manang asa dapotan akahamorau duhita manang asa holang boy mangat duhita dia du nah tujuatta mangihutton tuhatai hita mamangalusya manginang saluhukna na umbigi jam ito kita lumayan ado na tujuatta mangihutton tuhatai diturupukon disuku Yesus itu ado ubay dilului na sida Yesus didok Yesus dang na ala dia tu si hamu tadi alai ala na busur mangan roti ido hamu idok Yesus ido baik di pengok Yesus na sida na torbi unang si panganon na olo sangpu lului hamu alai si panganon na saliling-liling nama ima Yesusi ima barita nauli ima hadirion ni Yesus sadiri ma lului hamu ido na sopolo sak kita selalu hubna masih terpukon ado nang taputi di tengah-tengah ni ngulutta na perjolo taihuttum ma Yesusi ala ibana do roti hanguluani tujuan maihuttu Yesus dakkolan kebutuhan pertibiot di goh iman buhado mulutta mian di pangaramotion ni di bata buhado mulutta tani nang dihatani di bata buhado mulutta mangulahun lomoni rohani di bata jadi tayhuttum ma Kristus ini ikon lam tabado nang akka haporsiota tayhuttu Kristus ini akka manginang bukan kita mangul di bagasan di mana masyarakat do rupanita haporsiai di tengah-tengah ni ngulu tahun tayhuttum Kristus Allah hatani debata sido si panganon nasu ulusul atong tasigati maju nang nguluta holang mamikiri na to perdagi gudo hita sigalupari buhado hita mangulu rapot tuhani mamikiri narikot di marton dio jadi dak kolang di perdagi lai tong do pikir honotta nang di tonga-tonga ni ngulu na marhadumuan tu partot dio jadi Yesus manariho kita atau mulai disarayo Yesus kita bukan kita mangulu di bagasan holongna di bagasan panari holongna jadi tayhuttum Kristus ala memang Kristus do hanguluan Kristus do roti hanguluani namanggohi saluhut akanarikot di tonga-tonga ni mulutta napadua hon namanginang kita saluhutna lam godang mata ulahon lomoni rohani tuhatta dia do bahenon nami didok diturupukon dia do bahenon nami dia lusi Yesus hapor syai hamuma nasi nuru ni debata ima ulaun lomoni rohani didok Yesus hapor syai hamuma itu sesitong au do nasi nuru ni amai jala takas do di dok Yesus dang malebe manang ise na oloro tu Yesus masih ulido terpukul dang mawas akan aprosia di Yesus di pertibion ganub jol mado say mamikiri mohado terpenuhi si panganon terpenuhi si inumon terpenuhi kebutuhan nikel alai molo tahirim pesudina ini mohado pakirimota hobar
tu lomoni rohani debata pakirimota hobar tu hatani debata tutu arang biru nuai ulota provesita alani buhado ulotai karejotai unang maralo tu lomoni rohani debata mana masyarakat. Jadi damang dainah kita selalu hukna jojok dong di jomma dan merasa puas dan puas sih bang tak sikok lebih bahasa rupani ala dihilala do saya marna hurang lebih nang akka sinama nang akka arta nani ngolunai saya marna hurang lebih nang akka pasu-pasui ala suku-suku tuh kita nuai buhado nang ajaran ni Tuhan tahita ngulu namian di bagasan Yesus asa unang mahuas asa sikop mulut tak ada pipenuai aka tantangan aka sitawon di ngulun terlebih di masa pendimion buhado hita marpos ni roha nang di panarihon ni debatan Yesus do silehon hangulwa Yesus do silehon hangulwa jadi labatan na taula-ulau ta pasahat nasana taulai akan nahuli nadingani tu Yesus asa sonak kita asa damir hatta asa miyak kita di pangaramotion ni debata saliling sota etong mulutta bahasa-bahasa ni debata saya lalap dope hurana saya lalap dope dak sonak kita saya lalap dobe rupani saya marna hurang dobe sudi akan adong di hitam molo saliling dan taham lateon bahasa-bahasa ni debata percaya ini mas saya tabudu mangulu di bagasan pangaramotion di Yesus percaya kita mas saya sonando kita mangulu rapu Yesus ati tumpe adong nuai nasa sitaono nata aduhi mululang persia hita di pangaramotion ni Tuhata unang sayholan mernida portibio jadi ino mangina mulu tawi ida pe hinauli ni portibio ta bunina mamuluon nadi mamandok sonang manang taruk majuru pani hinauli ni akan atinok pani di mata lalu kita refreshing merdalani lalu kita menikmati satu keindahan alam lau kita madai hinatabun yang kasih panganon tay nama saluhut na adung dihita bahasa-bahasa ni debata atau mulu bahasa-bahasa ni debata do wahadu kita pasahatun mulu tau jojot tu debata tapasahat nasa paru kilota tapasahat nasa holsota tapasahat nasa lasnya rohatta tu adoban ni tu hatta di bagasan hapor siaw tahun natihon pangaramotion ni debata di ngudut tahun amin martang yang mahita mulai hati Tuhan di barita naulin aku tangiho kami perbisui kami prasahalai kami asa mangulu kami di bagasan pangaramotion ajari kami Tuhan madahi nauli niaka pambahinan nang selalap kami holan marnida portibio alai buhado kami Tuhan makalason maka mulatehon nasa bahasa-bahasa napi nasahatmu Tuhan nasiroham perbisui kami nang di perdalanan ngulu nami asa manutuk kami pasahatun ngulu nami on tuadopanmu asa jujuk tutu Tuhan ubasahat kami ngulu nami on tuadopanmu marhite posni roha hapur siaw Tuhan takasdo hodo roti hamuluane dan malele dan muwasbi manangisi hala nama kaporseho amin.